amegerio ye lesson kurwa se egetabu kyao nyasaye otware kubura se mambye ingekara togo soiga amwancho motegereri no motengeri nyasaye kaba monere togende ya mase yemo nonsi abayogo tosegete no tsukengo chasore kubwa botambe abayigo egete seni geito kyagetembe monono ito geseni mone kyagera nyasaye to wakeri bagalia bene na babiruli bagasengencho yokoralingana liao obuye bote bwenda korrekana na byonse biganeirie obike mno wancha kwa okortu amanyina omanito gatokora twasabya setera Kristo yoromotorio itu. Amen. Asante sana pastor, karibu sana ndake guchake lesson murandia otuoli nabongane tioto irenga tunyulinga nkitu akoleta Jumelia asincho naro randa ke bwebire gusota ikerete nertati gumaega buya mono ase wiki elia ntwanyaleta kabato koligereria nga kio mobisa akobaime no mobisa obere ime nga kiali no mobe mono akiali to kanyara kabato koligereria lesson yeyo egatwarigania nga ki bi monene biwena takanyara kababi gosikwa gere naliogo sasima go kanyara kabagokoba lakini twaligerete yomo olinge urukunga hakan oyu nyalte kabaga kokora ebinto maminja yuko ni kwanya sai biria takirgo dispose era kabirigereria kabitonera bikabe binorugo cha sale he had to hide them maega yet just like most of us do no nyane chinga kiechiga so korokinga omubisa ole me gatigati ni garo mobe mono lakini nyasaye taikorosa na into ni gagoto time tunyara kwa to kwangama na nare tayare gotwarigania gochia soko kwae kada twanyara kwa to kwangama kolende ndo nyara kwa to gotiga pakeda eka yo moheri kapisa ekera mabira akorereki asiekirwe magana maya sana tuegerete ase sabate Jumelia ekatuko igora timetinga pastor ni maete uno molisi abeka na urato nyulia genteka mo kuigwete Jumelia na wonta gatago tabanga maene lesson elia ko ya gatabiringa mobisa korwaime nga omobisa korwaime nga otaragenda goita bante kenyoro otaragenda koroni anto ngamba kwangete ayo mayena otangete koyanga agose imase family mugete okubwanga family mwanya bantu bako yeita kumbe ni no banyana mwaye call so before otarageresko abaishereke bakurwa nesegi na babisa babo eba bugete ngesegi bago itu asengencha bali baba bwire lakini gacha konyorekana nga ime no babwate mechando ekiagera omubisa ni mahari akanno ari ime no asombete ekatwa koligereria na tetega last week nga elieta kan egolia minute turabala yani mochandi so meaning goikale goikirani no ni litiro ka etu no ria le no nya no ise kwa ndeke gusi yakona wakani goyo umutubana ni so na baya le bono ereka korre bintu biko mogokya igaka ekengi kana irige sari ekene gocho so at the same na twali getinga no nyambono abantu mbale sichikanisa abalisi abarai na bakonyi bonsi bara sichikanisa na barau bagenda tegosakole byo monene liba bakometa sari biri bigenda tegwente gosira umuntu gochikona goranga enabiye yenjale ngegende omumura gwate bangena ere atata nere tolinditi ya teiko genda tigana kengani yani okona gokengani ekyagaro chibunerengia igonga tobugatoke kurwase tole erinde tonyale boseria babisa bali within tobegenda uskoma amen. Pastor inki ko igweta se Jumelia katoko igora ere very interesting ekora umulisio tebire ene lieto umungwano ya etu akani akunye gwaka kani bintu igo numusalio lenge sana erese ni wiki ya etete na boya ingengia nga baada yo kuligereria mangana yonsi akani ne bibe byae ege point nere yangogeti sana twaligerere tinga bono baada ya onsi igesiri kya mabera igonga tukanyoranga onyendiria akani aitabete mapema ngogosire no irire bintu byo monene bitarengete ko bibyae pake bintu byaragereiri angata kumagena kwe igonga iganyore tuweitia na goitaba mapema agacha goitaba kere wairire yagiye kogera ogokuwa kani ukare kororokana igonga igesiri kya mabera nkero nyuma kigwa korire gento kire maminjo ko ni kwa Nyasaye no igoreire aso sabo kwabera elinde onyara maseni no kwabera kurwase Nyasaye ewa egende gire gikoba ngaki akani gago tebe gonjera inje nasaliri inje naibire nakorekere
lakini step yogotamboka asa bukwabera Iyo. ikamukongera bono muna mwanya bantu baitu bono maite ngomotegereri narori otegerete gusorigerete bwegambeti akena jere kina inganje egena akori tingisa ini kobe so monene njero munye lakini akabera isiko tachi kugenda kanisa akegambi akabera ka sari nanjete ebibi yae oitabiri ningosete lakini step yogos komutu agenda asa bukwabera teiyo nyamusinyira Actually, again, to kill and gas lesson here, and Monongelinga, it was about disloyalty. Amonevive. One again, you got to drive, go J wiki, I got a letter, the ultimate loyalty. Ekiagara, Kuchikoratorenga, Naki royalty, even amid the war zone. Alright. Wasoro mwanchumuliringa karibu sana samagilio alero yeleseni tukwigira unyulie tokenda kusanga igitabu gya Joshua. Igitabu kya Joshua ni ukibwata mangana mange ni leseni tukwigira leo tuikire Jumeye leseni ya gatano na kabire igakali ukwana mangana maya oboyigweli bwayigoro mono gusasimira ase yesegi mulisia Eldotori. Karibu. Asante Geoffrey. Kefungo gegotora ko ase leseni yega gekorwa ase Matayo anemo kefungo kya kemeronge 33 kyo ko gesoma direct ne leseni iri getagu itakuwa sawa egotebanga korendere itangani rioboruoti wa Nyasaye na oboronge bwae nebintu ebyo byonse na momente rwe korendere itangani erigia oburuoti bwa Nyasaye n'oburonge bwaye nebinde nga binyara ka bikomenteraniwa. In other words, ekero tokinyaka bato kumbebeka Nyasaye ritangani riorio byonsi nigo bikonyara koba bikonyarekana ekiagera ase wiki yiga ntonyare ko bato gochikorigereria igoro ye story ya Israeli ekero bakonyara koba bagosoa ase omogondo oria bw'omwando koruga igekero bakonyara koba bagosoa gaiga nigo bakonyara koba koinyorigwa ngaki bagwenda tokonyara koba komokorera omonene na hande ekiagera koruga iga bono batambukire baikire gaiga baikire ense yomwando however ebintu nane mbiroro batakire gokora egere bairane back to track nagaiga no tokurire Joshua akonyara koba gokora ebintu bire bit tricky and dangerous nesege agora keroro ekiagera gaiga one there were obligations ngonyara koba gokora ekiagera igaiga narigiretia kanyoranga there were symbols of royalty echigo chikonyara kajo echikoba na ekere goikegera gaiga ebintu mbire byare ngonyara koba bikoreke one abaiga banyari koba gutambuka regardless of the ages konyora yaikere nkoyanda baenge iburu sasa njirende ngukabale banyara koba kwanda bakwarukigwa sibamanyirenga maguta mutwe njire kabire so ekere bange konyara koba kogenda maguta mutwe asichinga kechiga go sasa iburu sasa nyangi echiga unfortunately ese gibado njakolete njale ngor lakini Joshua had to do this because from the first to already karari gia oburodu bwa Nyasaye ritangane na byonse byara ka bigo karaki bigo ikiranibwo. This one symbolized dinga nkonyara ka babale ko renew obu amate bwabo amonanya na Nyasaye because yokonkwa lengo gochikanga goika okwaroka konyara ka babo karaki gokoba aroro. So in that case kabetereria nga abaiga ngochi konyara ka babale ngekoba bakwarokiwa. Two, there is another issue they were to celebrate the Passover na ronja alenge oro balengo nyaraka bagokora asichinga kiecho so iga Joshua ya beterete nyaraka bagako agachate halta na ande banyaraka bagako musasima Nyasaye ekiagera he had to put that holy tent etima tion sarigo ekera to kwanda about these two things. Remember okwaroka no roje issues ya kabor we understand the pain kabisa no ndiria bali bakarake ekere metere raban ngidingo betubali lakini lirikarake you understand nana kiago karaki ere you are in that pain and you are supposed to go and do what and fight but nevertheless narenge ndi ngosome kafunga kikia Joshua mari gotirimoka yes ekara Joshua kwariganirwa kwarokia basacha baba Israeli ngarosi miya magena matena banagora korengereri ne trago gete na jire onye ntrage yale korosi kwa mimi nyigo ngasindani ejinjaro at that time bono ugware ko igwa the full pain ko yeroji
I was thinking on that thing that time ngakibia kabe na wabia lenge go na wabia lenge so Joshua no mo yigo so nakagena katire akagena karo ziri vulumo yi actually ba karukiro sina orogio no orogio intrago orogio akuda kukai go para ano medumo kero kwa ga utume kai gotalinga muyo gokora limo no kugasa you have it is hard pay but remember ayaiga gakoba ekeresi giakoleteki ekereror lakini Joshua had to undergo all these rights tachi tikoteba nga bono ngokoraiga abasaba iga kiagara na bauchi kurwanese ngochikoba bara barege abarege he had to undergo the rights so that relationship is renewed egere Nyasaye anyara kobaga kobanga nero omutangani obio obionse and amid the busy schedules ekiagara no embono gango ikole kwanyoranga amangana akongire paka kweba kumusasi omonene but then he had to ensure that omonene ngonyara ari kobaga gusasimo even through the Passover because abange bango idigereria baranga now we are ndukunyara kobato gutwara no ene chinga kijiga pastor you can agree and bear with us inga many of us ndirogo kwanyora mangana ara mange paka kweba no eno kumusasimo omonene but we are being reminded that seek ye first the kingdom of God and the rest will be added unto you egere nyali kanre boygo and then all will be okay so we'll be going to look at the covenant first ndonyara kobato korigereria issue ya Passover tonyara kobato torigereria the renewal of the altars then kurwawo torigereria ngaki amajika kabaga written in stones asata nyara koba rest for forever and then finally we'll look at how we long for God's presence. Karibu karatoka chake lesson yare ndake tuchake vene kiguma kurwa sumurandia o tieno inkieke aye kurwa introduction elesini wa summit litangani ekero kurigereria a topic yoka utaragenda mate na bewa kwalingana ekero tebinga oboigweri bwaigoro mono yamanya okunyuruma de ekikita kiro bwigoro mono ngerekieki ogosasimira asesegi sure so nga igonga ase esegi wose ground yekyori tali omoremboro e ground yekyori tali nga no gochenga koro korende nase okomigukure mwali kaka tabango mobusuri akabusura jimbego ejinde chikagwe para ejinde chikagwe getala igoro ejinde chikagwa magume ejinde kagule barigia mono namanya gochana rengere kronkuri riki chiri chikuru kunga chiasmete amagumi nga akerokorora ogento kemereta samagu naboke gosoka igora matatanda tandokire yani ekiagera lakini nge komereti oburumburi gietera so that is what the lesson ya tanga ki ase o ese yere Nyasaye nato etalibaga eri nenga to sasimira tima nakara ba Israeli asabo gemubale mbama eteseginero igonga mbale koikera enseria bali etuira bosaigo maite there is some things ngo chanarengeraria onsarigo inga ekero kuri Amerika tabanga enseri bale kogenda negento bale gutara matukabe talibo muri that is it just the 2 actually days you could just cross over but why would take 40 years wonjukana igonga na watu goche building ya asakata mbere studio tokana igo chonga kurugwana gocha is a walking distance lakini ngayoma evolio ile 40 years kurwali gocha umenya goika ogona wonjukana so niringa Nyasaye igata kete gotorokia inga kende yonsikia inkiri gocha bosa goikaurwa nesegi goiko oremererie goiko twaro boigweri boikeraine edinya sawa tanga ekagara ekartwara kuri no ko last week ekartwara getyo kubwa kwa ba Israeli jinga kichinyinge gare ko bakorere bikone ngabona tacha macha ayo abogere mogo sukaiga ekegore lakini ga yawatenga ebange imoka na barwani mokoreki again it was a physical thing ne ngoma manyale ngana bakonyara ko barwanira wetera sebikone lakini nane ko yonga naye wetera physically no bwateri baga dio kurwanira
wetera ase chinguru chao so igo ng'a ase oboigweri obekera boro nabo bokogera eri bionsi bikoreke negekogera nonya na ase esegere tonyare gosasima na gokora emirimo nyasaye ima ase chisegi chikong'ana. Sure. Mrandia Walter. Nchentaete kuraira na maega ase ebichera abwo kero okunyerigereria na bebwata abanto batugaime Sure. na motu abu ntoroche earita kero siri ororo na magina na abanto aba tugaime igekoroki ng'a ogotuga moko no koroki ogosika gochi ase oyo bagosasima oyo ore nyasaye. Sure. Igo ng'ana kiekogerera ase niatega ng'a oboigweri bwa igoro mono igo ng'a number one abanto aba igo batugaime koroki oboigweri ande ne arite yiororo igekogotorokia ose nigegotorokia ebicha ng'a ase ogosasima gwaito ase okobwatana gwaito amo na nyasaye our covenant igo ng'a bono nebwenerete ase ogosasima gwaito torokia oboigweri ng'a tari oboigweri bweka yamagote obwa igoro mono igo ng'omonto nabakoigwera lakini taigwera munakorete ki munaganiri bono giekora omoriki arigete ng'a oboigweri bwa igoro mono abanto aba tugamire korokia nyasaye amasikani ng'a naye twasikire nawe ore tata oito nawe goturwanera ase esegi eye igo ng'a aganto kangogetie ase introduction party eywo eri ng'a ase obogima bwaito na abakristo despite challenge ogwetera ase obogima bwao nebwenerete number one otwara amasikani gochia ase oyo koruku nyasaye na kere gwatwara amasikani gochia esare bono okanyeke erinde ase esegi eye ore ime nari aranyare gokurwana amo naye erinde akobwire yona. Andake Mulisia nabarandia oboigweri mono kero muntu agota igwere Yes. iginge ntonkiro gwen agotebiru gwente kubwati Correct. mwete naye omwana mwete inga kabo muigweri liswalire gagu ibintu mbiro oganeti akole egera igwere bono kero tukuigwera nabanga ndikoira nase gwachakira gwakwa na igoro ya Akan ai last week Yeah, that was last. Akan na ire bintu geta machiko gete Correct. na mbeyemo biyonsi biyende taigwirite Regardless of how good it is. yes bono na intula abakristo tuyirane bono abakristo abonse batugaima nabikunyalekana abandi mbali ngo bari bataraigwera bangete gutugama bono pastor uno gwateba lisikanise jetoime umurandi ngutwara turaba kristo nabo turabange lakini bosyo buli tokuzazima ntuli kuigwera twenzi ule naro jirora igwere nanu naro jirora ere nababisete na igwera kitagwereti ayeretu nakani so epasa bono togenderi ensama yakabere mulisinge gotoroke. Actually, I want to comment one on that ebicheyo Yes. no murandi ayereta. Yes. Na handa actually could read make fungo buya sana. Seek ye first the kingdom of God. In other words, worship God first. Eat to the instructions. Kinya sago nyara kaba Amachiko. kakoba ebinde byonse ngamokorek munyare koba mo commentera niwo. So iga wete marogoba ekwa yaringa na bakoherese ing'ekero omonto agotiga emirimo yayo ogende Ne bano ejinyiri kugurukiga abono yakomye kuche chiro 12 abantu bamusongera abantu bamusongera batiga bari bachi Oretere gocha. it was a live testimony mongero mate betenga ki njena bonko ichiza jiri chyo kwa ende jiro na tuwende uchiye kwae na ate abandi unugende jiro njena araje ende kwae bono nguru ekwa antige jire ko sene meno ketatu boire na abuli chini uchyo nguikana ande chiana chia ure uchyo na batigari ekiki yote oboigweri boigoro korokia about royalty. Actually, boigoro ebinde nyasaga korak. In other words, ge koira nga kioko nyara koba ko kobeka okobwatana okuya gochi ase nyasa. And this is what Joshua did. Alright. Joshua ni ga konyara koba ga kogenda okobwatana ogotangania anyalta koba goikira ni gunkelinga he had to circumcise the Israel men bali konyara batara koraki batara arokiwa because this was a covenant goseo kono kubwatana kwa lengamo na nyasaye. So okoiga before any military action he had to do this. Inkibona ya konyara kabaga gotorokia iga gotorokinga emirimo ya nyasaye egera tonyara kabatoko bababui liorio obobui bwita sobo Kristo
mbori ng'ani kobogochekera tokonyara koba togotang'ania obwamate bwaito amo na nyasaye ekero nyasaye atang'aine aywo yonsi nigakonyara koba gakora ki gakoba oboigweri ekero bokoba igo riori nigo tokoba togotwara enkoro yokoiraneria ng'a mbuya mono ase ari nyasaye nyare koba gakora ki gakoyakora because God has ever read them all the way naende bono bakame banyara koba bakoiraneria ng'a mbuya mono ensemende nkeri ng'a nyasaye nigo tokonyara koba togotrust chipulani chiria konyara koba gakora ki gakorwa ekero twanyara koba togobo trust gose koigwera chipulani echiga riorio even our goals nigo tikonyara koba togochikirania no matter how they delay lakini goto trust ti nyasaye nere okonyara koba gakoba omobui na gawo na akonyara koba gagototang'ana and by so doing that was the act of circumcision ritang'ani. Another act now, pastor, was the act of Passover. You can take it through. Again, to get a selection near you, in Chireva Angire, Newat and Chireva. Actually, it is flowing. No, we were mono. Yamodenga Okowatana Ritangan. So, you go. Negeria Amosia Tabanga Avanto Baby. Bataramo. Bataiwane. Iko inkiro tigiatangan no koigwana. Onsaligo mambe ngogenda tule sabali nchenaye. Waitaba mambe twaboka twachake sabali toigwana nankwenda twali. Onye nakana ndilkogenda. So ndwa tanga bona gatanga covenant fast. Itanga no koigwana. Okubwatana Joshua ekera arasemeremeye na ekero agendrete gutumekwa no manene egentege tanga no kubwata no manene baigwane manene amatebinga kurwa na kegarekara matemo choyeri kama tinga agenda timo akora kende moncho kana marakarenga gatano na kabere na nyasaye na barwane na maene baigwera bagenda baonchokana bato maragatano na kabere nechi toto chiri chiao. The same thing ekero somo Yoshua komena mogotirimboka abagambi na baruoti bonse bingo bangera barese nyasaye moteito iroka ayamambia oganye ngobeka n'abantu abose asama bokao obo igweri boria bwa mokonya gokora kirigita kiri iga yatabe gore kubwata na ngoro ngakia sako matabi ngabono arokia abantu abo ekiagera ng'abasacha bonse barweta ari Misiri abakanya barokiwe bakuri bono aba batokeire nchira bararokiwe itangani gendora ababeka ngobuya ekero gotemo korigereria that is ine ishara egotoro kirio kwarokiwa erinde ekero gotemo kwarokiwa nga erinde baariganiwe mwato no kwariganirwa asenge nchoko bange asenge nchese bono gukurigira so kubwata no koya egetabu kyaba Kolosai 2:11 igoro ya muringane riria okwarokiwa erinde riaorokia ekirwanyi 2:11 egoteba nga asare boigo mwarokiwe okwaroka gotakorire n'amaboko asokorusio kobwa kwebibe asomobere eng'encho yaye okwaroka gokorwa ase Kristo. So igonga Yesu ere nkoreta ari ishara yokwaroki ukoria bari baroko physically ase ncho kwa sese lakini moto wa Yesu atebenga okwaroka ngoro gote okona maboko okomine tingo no kurusie bibe erinda kobeke enkoro yarugite ekero Yesu agatebe enkoro yaruke igabe tinga enkoro yetige bibe erinde manya Kristo yani ebe submissive. Yes. That is why nakorwa nera yaringe kiorokera nona basacha bakera bari kuyo no Yesu abatenga bono mwabera abantu bese bono mwabera submissive wese ngenche ye so ekero kwa kukore bariganiwe nekero bagocha se Passover ego bagocha Passover ikiagera ne kiorokererio kiarengeo na ende bago keirora ogekora na kubota ninga ekero yakabe Passover igemine tinga ekemwanso nkuru agubi arenge ebimwanse ebyo igo byakurubwa sengenchu iyo koreto kubwatana asa abantu bande balikonya batabwata kubwatana na yaorokereria ishara yogo kwa Kristo asa musalaba asengencha wikamani ngare goiteka anda keyengoni nonyam bono bali bakora ibintu okoyunga mogako yo tabararete buya esokoro ligichi mboli berega tomoro isi tomoreta nyumba abararire buya yani ekerenga nkeria manyinga kore ndoki alego liwa aiteke so amanyinga yale goiteka na ararenge ishara
yokorokereria okubwatana bono ing'atiga tokoreke ase eng'encho konyona kia Yesu nene katenga mogendere gokora iga botambaso okong'inyo. In remembrance of This was the remembrance keri yoshorusti ase Musa ekero barenga kora Abaisraeli ngokora barenge Passover keri kiabete Misiri riri obotuko boria the first born bagoitwa ingi akoretwe Passover eri arenge nga enyomba yaakire ase metobwa yaya manyinga omumalaika gare goeta rioka ochigoikera ase nyomba y'omomisiri ase amanyinga atari arori orite first born. So that Passover nere bakoenda kona okora ase eng'encho kona koinyorania na kobabeka koba abaigweri kegima ekero gwakoreirwe unyonga emaene mbore ringi abete kingi akoregete abantu bagakonyeka na inchi tiganyigwiri ekiagere kigakoreka na inchi ninyoro okonyeka. In other words, Passover igekuba inyoria buna babete rescued from slavery. Yes. Na hande buna bona ego point at the cross. Buna Kristo anyalde ko baga gotubwera aso musaraba ekiagera nere obeire omuwi. And actually through that we commune with our God. Pastor Samba. Bia mono nyuma kitwabwatanire amona Nyasaye wetera asugutianani bono gatwanyore Passover nsomere gitabu kingo gya Timotheo elitangani Petro elitangani aya 18:19 turaigwa bunga bono twabwatanire amona Nyasaye nyuma yo kubwatana uko bono ngoso turase Passover Petro elitangani aya 18:19 mumanyenga nigo mwaboriwe korwa ase orogendo rwaino rotagwenereti oruo mwanyorete korwa ase chisokoro chaino tari ase ebinto bigosareka buna chifeta gose chitabu korende ase amanyinga erigo ririnene buna aye mano ya ng'ondi etari na komocha gose na kemoa eng'encho yaye amanyinga Kristo igonga iga ase Passover egento tokoinyorigwa rinkeringa toinyore tumanyenga igo twaboriwe wetera ase komocha wa kurase tole wetera ase sokoro cheito na manyinga ya twaboriwe na manyinga ye ng'ondi ya Nyasaye oyore Yesu Kristo mwana Nyasaye igonga neke inyori Passover igo yari kutoinyoria nga inyora bano kimogo Passover egeneke inyoringa mwaboriwe wetera ase ubwanjani nobuye bwa Nyasaye ase amanyinga y'umwana wa Yesu Kristo ayayitegete igonga bono kero tuko Passover nyuma twabwatane na Nyasaye nere buya ebesobogima bwitu na Kristo tonyorenga igo twaboriwe asobuya wa Nyasaye na njere terueti wetera ase gende twakorire kiya use turabaya na ase ng'encho ya mabera a Nyasaye kiagerero okoriregi otoboririe kiagera amarika ga ototebinga ere igabuguretie ebibe byabanyabibe erota ngo munyabibe egera gwetera asare ere abanyabibe banyoro gwanjerwa asobozi bwango wa Nyasaye igonga bono Passover nigere kenyoria kiya oja story una yari konyoria Abaisraeli ngabono kubwatana gweito nesegiye inyoranga Abaisraeli ko barwanire segiye ntindi ali Misiri no bachandire Nyasaye baretro the way kuru Misiri obambukire nyanje mbaliri obambukire Yordani bahikire Kanani igonga in between yesegiye ne kenyoria go changa bono igomwabwire weterase ubuya no bwanjira bwa Nyasaye. That is true. Mo Kristo naro chire kanisa ime kuruma igataringe kanisa ndake nigaringe kunyurara nake nigaringe suno muibirasi bino echera oyikire mpake kanisa okoliru kubwatana bone Passover yenki ko muinyori aze Kristo bwa yakale kanisa ime Passover yega kunyara kobagie komunyori nga one ritangani spiritual fast obo Kristo rita ritangani na hande yanyara kobagie komunyori nga who is the true lamb ningole eke manwa yeke ngwanzo enye yeken na hande yanyara kobagie goto point ama ene nga ogosemeria nkore gochiararia igoro ekiagera no obubwiwe kabokoreta ki ole look at your movie whatever at the cross omoibi narore ngorro ko bambwa na Kristo yes igo bako bambo babere oyo mere naroro tararo any point ago ansa como checherio matebi nganyore ko rumwana Nyasaye ebori na indogareki we tuwe bori no yo ndo murigereria matebi ngama ena into itura with ariso lakini noro chengoyo igere tabwatike magere gakinchirende ina njongiro and indeed Jesus answered yes ayebono iga ugotoreke wakorire wachire asole I'll dine with you in paradise.
so omoibi oyo igagachire tigamanye ng'a o community omodini uria covenant yae ama na Nyasaye bono he has all the rights of celebrating the Passover. His spirituality is always renewed, yani bokristo bwaye bunyare ko boko ba renewed. Ndarore ng'iki ng'wanzo kia ruru ase ng'injo yaye Yesu Kristo. Nda tware ngo gosemeria igogo koleteki okore igoro. Yani egento kende nkeri ng'onzarigo omonto oyo obeire gakunywa nogweresa amatuka amange. Yes. Ng'oikirase enjiri ya mosoire no hari kanisa bono iga oitabire Yesu okirase kanisa bono kwaboria ng'i Passover enkie gokonya omonto oyo igo ng'igente kumonyoria there is a renewal of a covenant neke inyorio ng'a bono kikwatamire korwa ase ebibe gwachakire obogima amo na Kristo obwo omorisia iga ebiamae gabigo bikwebu bono gochimoina igoro ogetongo ekeya ime ya Kristo kiagera kwamoitabire igo ng'i ebiamae ga bono mbiyo egoro wata ba Israeli asinale ba ngosoma nara kumisana barura libalisa bali guti narume ne michando balinge makanene sana Above, yes. ngabagi oko bwatana kwa buko na musako yo machika bayire kuja bayikire gagati na hadi nguchaka bali kwe murungani okoranga nkwe baba kalinga ibaru liri getabu kya Petro yakwana byanga ki tuinyure etwaboliwe Yes. ama mochali isokoro bono ntwa Kristo basta katolika kanisa ndwende kunyora asitu aruliko kunyora tulinga kena arokale na itito muntu na alingo muntu mobe na arara ibete na kolete keneke nire byatonye kunyora mangana ali lakini tumanye nga asinale bontu ikire egento gioka okona komanya obwale na ajire Yesu. amina Nande gento komanya you are a new creature. I had a past Yes. but you are obo Yesu. eruganira batumire mulise Igore getongo ekia Ekia. ase Paulo ngo kwana sara Korinto. abacho no Moyo Peter. moyo Yesu. Obere to. Obere to kekera ayakare. Ashakusha. Aetire. So to nakotena nakotea bantu nganje mate na ngaita. Liri kale na ite. Ngaita bantu atabaje kwa boza Oba isumucha. agitwene kiekogera Paulo akoiranĩria omaete Paulo oyo tari bonsi baitabete ng'a kene na atũrĩ Nomwitio gĩtakũita rĩngĩ. abandi mbare bagoteba ng'a gachita ibise kagenderete lakini abagaratibire ibungo ishirini agobatebi ng'a tari njũri mwamanyete omobere mbwate nĩ ikiene ikiane kũrĩ bono Kristo ũrĩ mehane njiro moya bono onje mulire no naye manyanga kero gwasukire epa igente tukwigera gani kingenjene nga kero gwasukire bosio tali aye bono Yesu tusikense mwende mulise Actually gento ngeri bono next ekera tukono gusuka ngeri nga altar ni geko nyara kabaga gorek ya kabari renewed. Remember Moses ga kunyara kabako bate nga munyara kabamu muko gaja that altar anaga ga ba ko ya gacha. It is a place called Epal. Epal is a pastor. I believe this is a place of trouble. As we chando ya kolete. But this is a place where one altego korak eko remember we are doing worship in our son. Ekara tu nyara ko eko nyara ko ko agachu gaiga. There is this Mount Epal. That is a mountain of trouble, and there is Mount Gerizim, which is a mount of what? Blessings. The same unatobwata bono there are some churches. Mate chigo soa and entered areas. Yes. Mwasoa mwacha kwesigi. Erinde ngabantu mate kanisa yento yetagetia. Ingoba no read the kanisa gaja kobeka. You see. I remember I salute abantu ba Samaria. Samaria gera na nyantrago kanisa ekaba anda nyamasibi district ya Pastor Charles Magaji. igontu bwata Samaria ga kusi muyu kata Yes. That church ekero na igeto I was told Mauricio Nyansi mbe mono igoba are kubeka bagacha babeke ke banda muna bagacha bakorera emirimo muna bakogenda nyumba botuko byataguru byonse pi byane because a territory ne bwata edini ro bono edini ne retatakiri yani bakaruwa nesegi lakini bono igogendo kanisa ro it's something kanisa nane Yes. bale kurwani esegi nakotenga na bono that is the new ngase egosoa na asese yiri lakini nali asese yiri gutuk
nonya sa wanjiri bitu Actually, there is an act which was put there. Aiga Joshua no akunyara kabaga kubeka amachikari. Yes. Aikara ko yarika, iga ko yarika so that at least this to dihauro permanence. Omonta ga go jorigereri machikaya ta kunyara kabaga Tagusaliwa. tagusaliwa. Because this was now a public reminder yokubuga kubgatana gatia mwanya bantu amonango amonanyasaye so that each time okonyara kabago kurigereri garia kwanyara kabago kunyuranga amaene obobui bwachire goetra asengo as Yesu Kristo. So what are we supposed to do? We are supposed to have a daily altar with our God. Kira rituko gotokoboka gotokorara twanyara kabatokomo sabanyasaye ekiara na ronyare kabaga koraki gagotobwera. By so doing nigo konyara tokobeka nga obugamate bwaitu our altar has been renewed na hande kana tokirebegete Kristo nganere ole central in our life na hande gwetera asayu tunyara ko batogotwara ogosasi mabono kore okoronge gochasinyasa asinyasa and this is in direct obedience no gojika kwango kwa nyasaye by so doing na bokonyoranga bono even the battles tokonyara ko batokumirana na jirojo nigo togochibwera omete na batokonya gukwana nga chi battles injire church kwalengereri it is physical battles gosegisegijire enjire kabire andake na bokonyoranga eseginero rase nyuma ya enyuma yao andake na bokonyoranga eseginero rase okorigega asokorigegas andake na bokonyora eseginero asifa families lakini ekere tu amutanga ninya saa he comes in between our altar yabarini renewed prayerfully we worship on daily basis nyasaye nigakobaya gagotubwera in all that we do but we need to do it in perfect obedience to his word and laws. Yes, pastor. ese gina bokurwani lakini na wao nyango yokonese gibado na mbuyali maana kinganji toti abantu na wao nyango yokonese gimbuyali for example ekanisa elire se inoka mbora abasalim abayeta nine mora binaro yeta nine waibimbaro nabandi Abange. yenda ngumwe mukikanisa limuyanganya ole mbare bakutanga na complain Egote nawe bali balinga ngai mukikanisa yaitu yes. baramba igujo lakini ngai mukwire mumanyete kanisa yule Kanisa tokonyete. no nchikolengeriwa nara ikaranza samo people ngarabo kiboneke mugache mwamininge kanisa yene bakwanyete lakini mutachio bade basi ubugete nga masaba mugusaba mabugate ntumugusabera in mugere tutoro because they know so nabakajoro ndoro konturuska. By the way, pastor, this reminds me of every time unatokona kogoro bole mugaria igase kanisa garia there is ichinsa cyangu igachumo cyangu kwanyora umuntu akurangira kurunyasi kurumagari ogote na nchomo cyango no and actually okoraki orwa so igonga it is there but it is renewal lakini nyorenga the same person ekere esegi yale kurumina no ala kutuka na no ay gotoka akataka ntume bakorwa no nyabale biya Dari bale biya egento kenda abuo ase ealte yagache tu yare korokia renewal okobwatana okoyia gati ya Nyasaye amo n'Abaisiraeli bono na intwerero igankige otorokia ase ealte kwagachwa saya tunyorenga njatakeire ko basali kiagera nisegi yengo na asali igaenga sime chando lakini igekwaga egere eorokie chinguru no bwebo Nyasaye na kiego rabon lige na lirikiria likwa machiko igakuri ari permanent ayara abike nyoringa liribo no monta gocha asime chande yere osomali amonyoringa nonye mechando kera asaya machiko nara abwente korokia okubwatani woito amana Nyasaye na kiego rabakorinde ya kabere aya mibunga 20 nero jakwana mangana abwa maya Paulo ngotebara bakorinde ya kabere aya mibunga 20 ngabono gwetera ase Kristo ngari aseme chandire igegocha egere Kristo eorokie obobuibwa eborokane na kero obobuibwa rokanire ase se yere bono tebwena tinga turwaroro ali no tokoba aera ikie testimony pastor arwa nganonye byare gotaguru bakweti moyo bakagendera ko mpaka lero ngigero ni kanisa ndisi achapu abari gotagoro no bari yes baturi kire bono igonga bono ligena lilia likira majiko lyabaretire ndo basoiro nga bono twari ko baruani bono terisali niwo bono twachakira ubugimo buya amana Nyasaye bono intu ya tosoto koregi tuturike igonga aseme chandere abuno Nyasaye kwiruke gonga mwanju mulire ndara ali omenyira aseme chando matuka mangi ugo mi chande ndiye koera
esegi entindi akurwanigu nonyera ase chikanisa ande bono toji twateba ngokore kanisa bone bwate esegi okong'usanana ina ere kanisa ere buya igo ng'abu no Kristo agocha buyorokia chinguru chia chiarokana ng'ana omoeri bwesegi eye mutwage gento kero ne gentekia namatoke ochikosoka maya igo na kieke tware koinyorigwa ng'a there is a renewal of the altar eyare korokia ogochaka oboyia amana Kristo na Nyasaye wito ase okomwegena na kamosemerera amatukonsi Polisi. ng'esegi Yes. nonyene enywomo imwe okonyora enywomo yamenyire emiaka 5 10 bantu abatana gwetana pi bagocha gwetana bikone nkororokana biri Igini mechando. aire ebomu etegire igo muya murisosirang'ainire igo nario teo tomae muya mwaraetana mwaramana mwakirane matuka abere mwakwanirana mnakuwa mnaendelea kuzoeana lakini mukire pinga ntuntu na goetana linde ekara mugocha goetana amache na maguta konyora moko Mbobe. actually it is quite unfortunate so asese yere no binde bibiri asesegire no ebinto biyabikarete no bigochi biabo lakini muna bono gaiga esegi actually tonyaga batokorigereria now you can see Joshua writing amachikayara kabira Oh, yeah, in that magana Epal na yande in the mount called Gerizim. So Epal is amount of blessing. I mean amount of curse. amount of gas Lakini Gerizim is amount of blessing. So there are two groups here now. Eye mo efaced Epal, eye ende efaced where? Gerizim. Ekiagera bono gaiga no ego chikori to a choice. It is either you choose to obey God or you choose to disobey God. The moment you disobey God, you understand you are now facing a pal. You are therefore curses. But the moment you obey God, and then you are subject to do what? To get blessings. Ekiagera nyasaye nero kunyarakaba ga korokie asenjere kabireju. So ekero kunyo muanga nyasaye, you get a curse. Ekero kumu igwera nyasaye, you get a blessing. So through this, now the sacrifices in yogoji kunyarakaba ji kumraga Yesu Kristo, because erabuge komanyene he took sins. Akaira those curses which we were subject to do what? To take at the cross. Lakini kanyarakabage kabanga so shameful. Lakini rende akaire bieito amona naye. Now he has left us for us to decide. Are we communing with Christ today? So we need to renew our covenant with God in our day-to-day events. So that you get to Anyarakabato Koraigo, you go Nyarakabago, Kerelia, Iguru, you Quig and away to Amana Yasai Wake. This one now Nigo to Ira to Nyarakabato Koreching, Kichi Avene, to Nyarakabato, Muligeria, Nato Munya Sai, Ekiagara. This commitment nigego to Irania which as Nyasai we komonye yes pastor Bitunwa bibere Egiokuragerelia Negiogosesenia Pastor. Yes. Joshua igakorikaya egente getangani ekiangabo kyar kongokia Joshua gakora ebinto kenero byari nkuruma gase Musa bionsi akora busia ikegera Musa konye bari chira chiaya moko genda mukoreke muno for example agetabu gyokweranira kwa machiko isana mo 12 werana kwa machiko isana mo 12 egoteba nga kumura ikeo mwirende mono tubobese kweba monene olio baruseti korwa sense ya Misiri ase mwarenge abasumba so igonga byonsi Joshua akora unamarika danga agakwema korika inkiye kogere bitunu byaba bibere ebitunu byaba bibere ekamone kyamasenyo nekemo nekyamaragerio nakekogera Nyasaye agateba nga inchebono rero iga nabe kira sobosyo waido amasesenyo no koragerio mochore gochora no kwain either mochore lakini ko gosoma gochimate boya liere Deuteronomy yo 30 verse 19 na 19-20 yagatanga kolen chora mochora monene elini monyora masenyo inwe ne kyali kino kewocha so igakobeke bitunu ebi elinde kera ya mechore oyo machore nga njemu ina anko genda njemu ina lakini okoinyori biya ngechinse mechi kiryo gochora kereka mangu bwata matunda
ikikibota masenio ikikibota marageri. In other words, kuna njia mbili. Kuna njia mbili. Chaguo ni la nani? Ogochora no kwao. Ni lako. Tatake jasaite maite God respects your choice. Sometimes ngwan chirare ngaki inki onsaligo wachori. Ngana chori bono onda ketekorata okubwato kanga karata ara bono. Omwali oye no chikoirana. So ingita toteba igonga Yoshua ekera koraya igago kora asukania eira chiribali etukuru moino musaka batenga moko genda kuchimwe nabu timweba na bosibo ino mwinyure okora ngono gosenu bono Yoshua rege borikanga bono nabekire ensemeye ne yamasenyo ensemeye ne yamaragere elinde baikiranie kelikero gwancha kwa Nyasaye kolenda ko baira obaye bishinga bono chora amasenyo libagaria maragerio muna togote nayo mote murigerio mitonga naye kerogo chora ikora arengererio kochora kwa onkorokyo ito chora singe nje bintu byenze bigokogokia kolendo chore esemu era kwa amasenyo asobogi mobo no gibogoche magana Musa gukwa na saba Israeli magana na amakongsan. Be careful that you do not forget the Lord. Gako enda 14 na ando batebi entekemo. Do not follow other gods. Bono other gods yechike entali ukwa na ganje Pastor Samba karoku kwanera akotabanga timu bayise kusaza majisa jinde chiria chia abantu babaetana ine. Wa Kristo tukurangiligwa tuachi kanisa. Lakini mangana igamsa kuchese Joshua nakandi chikutonyolinga na yatuli kanisa igantunchukani na mangana gete amangezana. Do not forget. Ndo baisa kubugati ngiye Pastor Sam. Again to Musa akunyulia abana ba Israeli gabo na intuge gotonyolera ero kera togote ngati tueba enjerende nabokueba. Lakini bono kerao tenga tueba igata eto kubeko bawea nga asomenyete bintu miribuya bone gento kerago konye egere binte bimbi kobera bube no kuinyora nga nonye kinda asaya ama ene ngise gotereria yake na bonde nyora asinda bwene tikoba igo post of this do not forget remember igo nga inyora azore tulibuya bono bwaterera azore koba nagiagara ni akwe ubwati binde akarire bikama wogo kera tebe tunga bono mubugoli byonse lakini yaraga ikari mbere bya mogoge tyageta maga kabisa igakeba igo nga 9 ase tomenyete ndubwata abantu bagusasime binyasaye oise kueba na bakonya ngokungusire akoira batenga bono emechande babo kolere mya matuka mango bogonyo koera jungo toraenda guchia turoji bwebire ochiro ejire do sirire ogasomera sabina ibere kemungu kya gatebanga kuya sire jorogoro igonga lakie kogera aiga twanyore bitunu ebibere gelisimu neke goroku ebali twanyanga gelisimu neke tunu kelikia bwate amazeni na bali neke tunu kya lagirire igonga ebintu bira mbibere bono ga kule ga nyora banonga koise kueba na bakonyanga bwachire samaregereri ayo ebintu biria akania bogolite bikamogoki kumbe binde byakoreteki byaragiriri Yes. magana na mai Magana na maronge na actually abono agutunya gutuira ngangaki tukunyara koba tuguinyura asoka bakwa Nyasaye. That is why Joshua akunyara koba gakoena na mugondo igujase ebesa kwebiga. And they set the tabernacle at a place called the Silo. Iga no akunyara koba gakubeka ngaki tukunyara koba tugusasima na God's presence ina kikunyara koba gakoraki gakoba. That is why in his fulfillment Exodus 25 verse 8. Put me as a sanctuary where I will do what? Dwell amongst you. Yeah. God's presence nere kunyara kaba gotorokinga kuruga iganero kunyara kaba gusetsenia these nations. Sanctuary yo kenyana nige kunyara kaba gotunyolinga ki ngakinya sai akunyara kaba komenya amona barabu if only they obeyed the covenant. And by so doing nige gotunyolinga in this covenant, in this sanctuary we have a high priest oyure Yesu Kristo. Pasa na wanagania some awa Iberania kianda ekifungo kia egi 11 oika 12 so that this is where now we focus. This is now our ultimate goal is. This is now as to kunyara kabatoko arigania Nyasaye anyare kabaga kwa Iberania kianda 11 oika 12 tanga kolende Kristo oikire gocha oyore omukwani omonene bwa mangana amaya agochigocha. Yes. Agaeta sema erenene na engikiranu obwa atakore
etakoretwe n'amaboko eng'encho yaye etari egetongwa giensei ere tasoete n'amanyinga echimbori na eyechimori korende n'amanyinga ayo monyene agasoa ararimo rioka asa chenu na agatonyorera okoborigwa wakare na kare atonyorera okoborigwa waki Wakare na kare. and this is our only hope and this is what we long for na actually you go to now to Revelation 21 verse 3 yasome that Revelation 21 verse Revelation 21, 3 ekiagera this is an area where we are looking forward ense yene bwata mangana mangi ense yige bwata mechande me mengi Revelation Lakini- 23 gagotema yes nkaiwe riogire nene rikorwa ase kerogo keria kiobonene rigoteba yes ora obomenyo bwa nyasaye nigo boramo na mwanya bantu ere namenyamo na barabwo nababe abantu baye na nyasaye mwenyene nabe amo na barabwo amina nga bamenya mo naere n'aba bantu nyasaye obo n'abantu intundo koreki Ntuba abantu abantu ba and this is our ultimate goal pastor nga we need to long for this place actually to iso tambo ko jinsa wasi nini that's where he gives the promise ense yena wakanyaranga twanyuga nyuga ense yena wakanyara mejanda ya koreki ya etire lakini if only we focus on Christ now that time will come when he will wipe all these tears neme chando yos ye tu agareke tu abere to goetera all the problems you tu agareke tu anyare ko to gochi etera it could have passed but we could have longed for his presence yes pastor kientokire kongo in that statement naende nabonta gete ko yenyuri omotegereri no murigereria ainyore gente ke buya aganto karabu nasoma ntagete no nae motegereria karengereri yateba nga ere tasoete n'amanyinga echimbori na echimori korere n'amanyinga yo monyene agasoa ararimo rioka that statement ararimo Ryok. In other words, end of sacrifices. basi bono okurwa saga ndakungararimo bono soma kiande iyo nsome 27 na 28 Yes. eli tonyore point hii ndagete koronyoro buna abantu bagachirwo kwararimo na nyuma yo kwekina nabo Kristo nerega akore kurwegwa abeke ngwanso ararimo asokurusi bibi abantu abangi naroreka neri akabere tari asoko bogori ebibe korenda asoko nyorera abamuganyete ogotoleka gike gwansagara kyo ararimo duans nakinde tukuboy namutegereri ekeroro churago ogende to kore ebibe Yesu ruri utigere to gojogo kwera ejagera ate aba kweta raringa ararimo nagocha gwa kabere taigocha kuigento giki bibe bona sukuja kuya abamuganyete ogotoleka so oroche ngayoroche tokoba ekegera tayare erote nga gasoete limo na utukwere limo igo nye togenda kore bibe igo na kege ntonya turugusira lakini onye tutagete konyoro gotoleka tigatonjo kekenda ekegera na tukwere limo tumulire aso musalaba toitabe twangame bibitu titokongi chinkoro chito erinde kerago cheria kabe onyorenga no tora babo abatokenyete konyoro gotoleka amen pastor sam mbuya mono ase mang'ana yamaya gento nkerabu narigereri kurwa Genesis karuko soma 12 igotirimboka nyasaye kare kurangiria Abraham Yes. kumutumare ngomotebia renga karua sense yao gugutumanda asigete a point nera abuna asome verse number 3 yangoki sana egotebanga nimbasesenie abo baragusesenie nere uyu urakuragirerie nimuragiririe na gwitira sura ye ebisaku byonsi byense inabiseseniwe igonga chipoint injira abusatu point entangani egotebunga nimbasesenie bali baguseseni naye yani ngenchire ndo monto kolera buya kiagera uru musombone ainde njira agotumire bono no iyo gokorera buya nanje nimokorera buya bono naba bagukuragirerie nanje nikoreki nimbaragiriri oma okuri statement yo moiso tanga bono abantu bosi mbaseseniwe bebisa kubonsi gweterarari asuri igongencherende omonto ogokora kwao okuya gwichesa abantu abaya gweteraye na boranyoro abantu bagoseseni gweteraye igongo omonto naro bekira ase family orogoseseni ase family yabo igonga gwetero kwegenda koli no kwegeri kolianya kwegeria abantu abe family yae nyasao baseseni gweteraye
igonga tonya gwechanda ase obogima bwao sometimes nyasaye okobekira ase family eino obo goseni ase family eyo igonga nakie kagote ya Abrahamu nga bono ayegenda oyo rabamo naye nimbe amonere oyo raenda maminja yao nimoragiriri lakini bono gwetera ase bonsi bari baraitabe amangano okubaeresa nako basore aho bonsi basise ni gwetera asore igonga egento tokonyara kurwabunga nabo tokonyara twamochire asubuzi womonene wronging in the presence of the Lord igonga boko mocha asubuzi womonene lakini baadaye egento marika ochangoke wetere na somete kurwabunkelinga nyuma kikwamo koliro komocha amaene oitabenga kwa mochire wono gogocha somone no kurera go matengo monene nchera achire na itabire na gosete woni gintu kia ndetire gonta etunga bire ainde bono ncha kubugimo buyamo nae nyasaye ni gago kwabera ainde gosenia ali akarati nyigu mwacha kubugimo buyamo nere bono kwa kore gintu gitwa soma maega gikurunga renewal of the covenant igonga bwacha kubugimo buya ime ya Kristo igonga egente kinekia nchenkia ngogeti nga subugimo boiga you can wrong against God but karo koira na back wasaba kwabera igo mone na gukwabera ende gakuigo gusaba kwao kurwalia iguru igananire umulisia Elder Joseph Tuole yarenge ase Yoshua Elisano yes ngani nabondo chibwati ngane nene sana samage mamu imu Kristo omone na akomotebi Yoshua mwedili tangani ntuwa kwano gwigwilio bweigoro mono ekerogozo ma Yoshua Elisano ntwanyirikirelia omone na akomotebi ngaki akomotebiga Yoshua Isano 10 to 12 yes you can read there pastor Yoshua Isano nyasome 10 to 12 amangana ali gali omone na akomotebi ngani tubugata ni ngani yekorokunga Amid was on 10 to 12 keraba Israeli ba tolete Gilgal asebiro ebyomo bya Yeriko bakaba bakolenda lituko linene lye Pasaka chinsa cha mogoroba aseli lituko lye 14 yomotienyi aseli lituko lya kabere nyuma kuba alire Pasaka bakalia okwama wenselia emegati etabekiri memera na engano ekarangire aseli lituko elio nyuma yayo mana ekaera tiyagwa n'Abaisiraeli tibanyora mana naende korwaso mwaka olia balieto okwama kwa Kanani kike mana ekoerera okwama gwatira okwama wono there is a transition konyara kobageko so with that transition igonga a Passover yakodek ya very celebrated one transition there go to Joshua 8 Joshua 8 ngio kwanira verse 30 to 35 Joshua 8:30 Joshua akagachira monene Nyasaye Abaisiraeli bwa Abaisiraeli egesasimira segetunwa kebal agakehagacha buna Musa omusomba bo monene achigeta Abaisiraeli buna alikire asebuku yamachika Musa egesasimiro keagachire amagena atabachetwe nagekorero yekioma agwo bakaruero monene ekengwanso kyogosambwa nekyo morembe Abaisiraeli kuba aligereretie Yoshua akalika asamagena amachikali ali Musa kwanyalikire umuganda bonsi bwa Abaisiraeli amana bagaka babo nabatangani nabagambye bina amana abamenyi bonsi abamenye tase gati yabo bagatenena ase chinsemo ibere chiesanduku yokobwatana kwa monene baligereretie abakwani abalawi abayebogoretie ekengese kiabantu bakaligereria egetunwa egerisimu nekengese kende egetunwa kiebal Musa omusomba bo monene konyochikire karenga Abaisiraeli banyore ogoseseniwa litangani elio Yoshua akabasomera manganonsi yamachiko ogoseseniwa na okoragererigwa buna alikira sebuku yamachiko amen actually one nere go summarize and it summarizes kregento iga chise itukaletaki chiroro there is that great controversy you either for a power that is curses or for a regime that is blessings that is the amount of
blessings lakini gatiga iga offerings injiro jigo koraki chikunyara koba chikorwe chikorwe. They are pointing to ultimate goal. Ultimate goal is Jesus Christ. That amid the wars, amid the whatever, don't forget to worship our Creator, who is Jesus Christ. Don't forget to onyal ko bago kwebanga ebinte bi obuyanya sa akorere agokoreire lakini umorigere Kristo umanyanga nere ule umubuyo byo obyose. Ntosoma Joshua kakotebinga Rosia umuyo kurwa siligena. Joshua ntoruja question Nyasaye lakini remember this ultimate royalty. Joshua njina najire kwebulinga umaite yale koba wodi ko monta ko te injira ni rate bigunga umaite ntugirege okora yiti sana impossibility lakini giaruru ochika. Joshua ko te ro siligena yachikuba gosalira abasaja bali tenga ro simiyo Joshua kaona buli Nyasaye bono monene ngakino kwa muyo bwiligena ngakibono ngwanza gwa affect y'abantu abaiga Joshua naro joma eteme chande bushiri naro y'abantu bali bado nisegiye kendret nari ngo bali michande saligo remember nga ekero kwaro gagokoba it means inkwenda kwara ngkwara bacha guchigago bako kugana kuraba but remember ezegina wekora tek no aire hai valende ultimate goal neringa put God first, and the rest will be done what? Harder unto you. That regardless of the war. Yes. Yes. In this ultimate loyalty, once we're with it, someone there is something which I imagine nara kerengere. Ekero Daudi, yes, agwacha kurwani Goliath. Goliath ige tubete umubero mugema n'ekichuma completely bako mutu bakamaguru Daudi gagutirimbo kuchiroche kwenda gachora chinche acha gwaka Goliath lakini asagwa kanona natakora tigentu ane pimenche amone ne giant no nyana asagwa katamanyet. Yes, but because of that royalty no kwerukoli obwegweri kada Nyasaye nana kereka Goliath yakoma tabinga akwara yanje nisi kujana kanyimba amatebinga aya gwachire byoge lakini nje gona gochira siritere Nyasaye wa Baisraeli wa chaire. So Daudi yagotirimbo kuchiro cyo kubuguri chinje atire gocha eliyo iruma byangari wachikorwanira bwangire lakini the same God oyo oko Daudi benge byoga no chora chinje nero oliyo oko create space ya Daudi yagochigwaka obono otebide Goliath ngagaishia kana kaya Rusia go bibekansi o Rusia go bibekanse ngabono ya etigandu zino na babie kumboro siri space asirike na lia Daudi liko korege ndiyo chugwa iko monena bago tuatre binto asuza awatencha so na kiako garanga Joshua asenye nchobo will no kwerukolia taliko question Nyasaye nga why are you telling me this yatabanga naye whatever let me do this so no matter what next to come. Iko chika kichinde ebintu mbire bigocha Pastor Walter Samba no mulisi ya Joseph nga ama ebintu mbire bigocha byetetinga ebigane no mone no tebe ntubuga to question no otherwise. Yes. Egere ebintu bigo bigocha kurwa so monene egere byoroki yo bono ozazima kwa wekene orenga you are royal to go just so monene amaene nirime yao so you have no to question. That's why twanyoranga Joshua erekirige ndago tebu asita ya question it kiagera number 1 or kira masikano jase yo komotoma no yo komata ebinde byakore igonge ebintu binde mbere biko basoguma bwito na Kristo byatoroserie njira. All right. Ninganje takobolia abantu kanisa bono for example nimbato mulisia kwanza tikaboli. Yes. Mulisia na Joseph. Yes. Ekara kuwalengo mushiriki bosa. Ugachokoruko mushiriki wakabo modikon. Ama temu alenga so obo member na so bodikon nga yabeta mange. Obviously so bodikon. Aya, ugachokoruko modikoni ugachoka bo mulisia. Ama temu alenga katia so bodikon no member na yara so bolisi bono nga yoro chama temu ramanga. Added responsibility aso bolisi ama temu nanda kubucha. Okora tenu na bakungu baito okora temu montonga kini. Oma etengo enanyarto mongano ndenga basta. Incha sobogi mobono mulisia. Tuamenyire miaka. Lakini kurua bekire tu mulisia miaka yetatu
Mangana Onyama bichanda. hokai polisi ale kuturwa ngana mate biatu. Imechanda ya jakire. So ikongita tateba. Kilia omorande samba teba. Ngainga amatemo ya gagocha elinde amanya ngayo kwena kwa goikerete. Ega polisi abetanyora amatemo aso polisi ta komanyo polisi ngendoki. Iga kubanga na bagwekena abashiriki bane. So iga amatemo naro ese ingocha chire elinde kitokongye kitonyena kemarika garata sekatabu kya bakorinta ringa Nyasaye gagwanchira matemo ache lakini taigo chae tanyo kwegena kwao. Otebanga in that trouble, in that battles ngokoroseria rekebao ekere naenda gosoka kuba sebe chande ndo so mwana tebanga bamura ama chano yenga lakini mwana kole ndukiki ontambukiri elindo tware mo testimonies oranyara kweneria ekya sawa gwetirie muriro ne mechando otwara umugano oraro y'abantu usyo. Igikebao bado no turase Daudi. Nabo monene kuje guwatara ganchiregete. Ngona korosia. Nama itasagu koira guchi. Goliato itonkurusiana kabitoru to akaliga na kubobekazi. Ndicho mulisi nugwatengana atamentera bali mwenzi mukubuto bwate asante sana yoranga ne lesson ire nyansuke kuma maigerio ya lesson mulisi ala Joseph Otuole no aramo naintwe Pastor Wilde Samba na Pastor Geoffrey Otieno au bago tobegera lesson yeye kolenga nelikire na Biblia lakini nyole naye birenge nibyo ni vinge nchongo kwandeli baga angejidega isano iga usanga naintwe bora kesimi ya masemo 0726 44 7367 0741 58 3878 na botu wakiresimi otebinga inke kwigura seleseni andaka sinali kwigu yage ndo taigubuya abakole benye sana baliga igaba sombanya sana babwata machibu ayugo koira Biblia na gokwerera bali munsi mutu buwati ntara abulisi mibere dan kanumbano nchiri kurwa chinso muchirichia uyu mwalimu kurwa tanchigali agotebanga mbiyamono nondi miyomoro bali kurwa otanchigo manya mache wabasiria mbase secondary school enjoying the program so much. Sante sana mwalimu, thank you for watching. Uyakurunga sura mbaya kurwa chinso muchirichia liya the city buakire buya atosese niwe asobuamo elieteliga sura mbaya yani mulisa Pastor Samba umurandi okora Agora liamogi anisha bigireito mungwano mya sana liamono sana sura mbaya asante sana no mungwano muyata ine sura Estera Omare Mama Joso nyama ya watching live asante sana agota baganya nyama yetu baligeti lesson yeko chabuya nande ere nyansukerage Silva Obaga akurunga Silva Obaga Joshua kurwachi samo chirichanya isamanga kituma saba constituency happy Sabbath day to all in number central SDA church members bonsi bya bantu be number byamono inambe yokora chikanisa chikuru kwe namba chiri chinge sana inamba niga kale nande masaba ruguru inamba neri bonchali inamba neri machoge ke inambe boge tutu inamba kore kale marange edu musasi ya nyama chiguristoneke nagwa agotebanga no ali me kurubu basigali nyabitendi kondani timu Kionyo Combined Salams Club tunapalikiwa na leseni asante mkuwa mogeni kurwa magena manga tuned in adi mwisho na manga na adi nere magena nere manga magena nere kalu machoge igebinte byo malitana bali go basta kabako ligiria Anthony Ragoli karongora asome yunda abugulisi mibere gachoka umuyibuli Anthony Ragoli mwalimu kurwa chisomo cheichuni sangania agotenga keroka na Jeni Nyabate no bali imebono mambia kote abasedi wabaiga Evelyn Mugunde na Paris Richard Victor Omondo Frida Nyabonyi na Dennis Kirandi akina Simakanyanga babu muise komulito omwana zilizopendwa tambo zekeri omongina mocheche na irale musioma na Rogers Nyariki Keva Atuya usababu Thomas Makura Frida Nyandikana Joshua Mbuya otairo monsi wa sedi lesson bono mambia ekerobua kire airende nki kwa igirete lesson usikiura kwa na intu bono mambia se kerotwika na star se lesson bono mambia Getembe hello Getembe good morning Getembe TV and the radio hello Getembe Bwakire buya Alisia kunga mbiyole baba na kia ugekom kwa igura maigeli ya lese nuna letu kuja sole buya nkiwa somira hiyo sababu somira ya nta kama vivere ikalende tigatokole mna kwate abaigo mbiya mono sana nenya sawa tebo ita bibilia tali nsari
Sade sana Alisa Kunga kuruchizo mchiricha kwa bugali no arasu murobali aire no munyene nga yubwate kurwa na butu akristu miga elesini yabire andako nyegwaitete leseni yago onye gwasomete mbye muno nyegwasomete nye ko yugure nke barandi babikile lesson na na bugutu kwanira to tebinga no tuyigwete wose no tuligire tibono mambia nanga ki elesini igama ire omorokelia ya chira sole 0741 58 3878 0726 44 7367 jina mbechine chito bono mambia kwa nini tugetemba hello getemba hello hello getembe Halo. Bwakire bya Wakire. karibu sana dadi Njemba akakuru magena. ngakimba akambi yora matoma magena mbya wale Magena mbuyere. elesen ya chire bya kigima Ya akire buya sana rero amane konya mukata kana distorchi nyingi sana mpaka zile zile yamba kobanga jistori jenya za ni jingia nki no wasoma rero story ya chengia paka zile ya irbe buya nki kwa igure entonaje koburia kemoneke amachiko na machenu amachiko inkieta atigire tu ato ikigoro inkiyesa achirete ko amachiko na arengo ato ikigoro ko na machenu liboli libona liachire liboli niliyambaka I think mbye mona sin yuko boli ko no tuna babasta no molisi abana basoji ba Biblia na andi nguko ire ne bale inkiyekora machiko na machenuali nkiya machika ta atigire tu ato ikigoro aboli ribi liboli yasa abatuned abetuned kuira liboli nakote ndu bwatega aba manyi aba Biblia Oltana tubirina batokora kamari jibu straight as we wait for the next one. Gero naka nibuguli iberiga tumwe lichibuga mgonya kutubora nande mbaka lichibunko egule ayibona kabana Biblia yago nimaita barandi baliga ababwata machibu gweta sama chik amaliko ingoli yoko kwa 920741583878 inki aigwaswa my lesson ya chiro bya sana kurasa barandi baitoga bona mambia good morning getembe hello getembe nekero sangana ituga igando chiri yara tamire kidogo lakini ende keronkuira na asaba randia turara manyanga uyabo linga ama chiko ni gara machen yes nkiye kora machika yataligo to ikigo tigante mekolelia togendera uchimoino ya amachiko na machanu amachiko na machanu na kene unatebire amachiko na yekene na machanu kero soma kitabu ya Zaburi 119 142 yagoteba ngoboronge bwao no bwakale na kale na machikao na yekene so ekero amachika yara yekene na ara maikiranu igare amachiko agotokonya komanya inke machika gochira egetabu kina ikiro egatanga oboronge bwao nigo boro bwa kare na kare na machikao nigara yekene so amachika nyasaye na yekene egento gioka inkeringa machiko igachire gokoya somo gotirimboka igare kerore kego korokia ekero nsali gominto ningenda asekere bono mambindi gelietikere na boge kongoro kinyeta yeye ganire bogeka lakini kerore can't take step kondengalie tai true igo ge kongoro kieta ye imbobere na basubati mbanje tekoliye ndo tuki orase ayaka bond bobe lakini that mirror will not take any step elindege kukekore ngani so namachiko igago toro kibunekerore otoro kiasema machari yakoroke kwonyuranga ichiko ligoteba ngatoiba nande ngoibeterige na liango watebanga arombobe before otarakora yodanga ligoteba toita watanga lakini mbora mcheno yo nyasaye namachika nyasaye gawateba tokora gendo titoita so it is just a mirror ketoro kiekero komachoko lakini Kristo igairete getambokero kobeke ngwanso yeito agaitera manyinga ekiagerere igachete bune kiorokele erinda orkimwanya bantu nakeko era ireto mubiro mwanya bantu akeragocha igaringe 100% mwanya bantu na 100% onyasaye agataka goringa unzalige kero kwa ikiru mukarichi bakosari rolira mariga ekagera ko mubiro mwanya chando kiugwitira kitambo manye gocha wikero buyobo so that's why tokatemanga amachiko namaya na inamege chenu na namegenu na arago torokerere wetati tutali naro na vera bento ikai lakini gago torokerere munekerore so that yeso akaire kitambo kera kigo tukwira gototori amen mulisia
actually una kulenginga mbaka kuigule kurwa somo basta ekire kuigule amachiko litanga na machenu lakini yale emira ekerole God is very democratic. Otoira machiko atorokie ogochora. So that you either choose to face a pal or you choose to face Gelsam. You face a pal, curses. You face Gelsam, blessings. Igama chiko aro akorokie direction. Na Kristo tajete ko ya change, ira gajete ko ya fulfill. Kiagera oboronge buga na bubu and is our ultimate loyalty. kura litanga ni machiko na machenu Amajenu, yes. Na handa gyol na raya beta kasidinte stone. Ultimate in the halta akabari ni udigari nga goto koligereria aria twaranga nga giago koraki agoto guide. Lakini nende kwa yaligereiri. Onya tuiko korera buna akogotebi. Have you done what is necessary? Akorokereirie where you are toiba toita totomana. Go akoire that direction. Lakini nende kera kwa tali nga igo ako direct koge, it's you now to take the step of faith. all right Master Jerende mbaka igaburi swali straight amachiko na amachenu kirenda machika atatuirira iguru Kristoja iri chiburi aho mbaka igurire raisi amachiko na amachenu elinde Nyasaye ayorokinga kena machika na amachenu nakiego garakoreta Kristo egaracho go fulfill kiria machika koraki aukwana igonga Yesu umwana Nyasaye gagocha wikirania machikari egararokaninga na machika koreteki ayekene igonga na Yesu achera egera machika atatu iruka iguru Yesu anya ikirani na bari to kunyabugati ona mago to ira iguru abukara wasoma Matthew 5:17 15 16 17 alafu wasoma Romans 3:31 abegote baigonga Nyasaye ga Yesu igachete wikirania machiko ngane ti nkoba hale na barandi na gabana bamanyiba Biblia mbaka kurumagina bono tulete mbaka tumubiko gembo talibo mbaka na tukwire libo likwa boli tulete mbaka tumubiko lakini magena akurwa bono ga ugembo mbaka no ugani ti kwa buli machikara machenu ngirenda atatu irera iguru ali ugembo ntubwate design post ikwenda aralia magena mbaka kandi kugenda magena osomire design post ujire bagoneri Yesu jovrotien magena iko chinanda bebigire yaro bona abwate design post ye akire mbaka tukuiko magena itanaki owo some design post yore magena iko chi ayuja ke kogendo igama chika yetu anya igwara machenu design post iko toira lakini yego torokere togende ni tukubwati ngone imagena mbaka tuisa nigetika alright asante sana ndo chika bange bagolikaga igambya mono kera tukuchikokora turakura abange bagende kota bakina yove zubeshai Gorokali chisa moche nyangusha kota watching live asante sana Elizabeth Muigeko rwa Nyagisai bombe tapa moja hadi mwisho no mwancho yuko ngajure sotoroli watoto wake wote Methusera Rafael Peterson na Onesimus mama umwabugo toka chisa moche Kendegere abana ba mwabugo na Ruth Jane Stella Olvadina Moi Mura Evans wote waingie ndani hadi mwisho asomorobeli bwa seseni wa Esabato Erikyo soro kuruke umbugali nerembya mono sana ninkoroche otebirenga noara somorobali musoliwe sukuru na kuru city basoireme Brenda Chera Duncan Ongwae nomonje Brenda Sang na Sun Lion listening kurachi somo cha mwembe bonsi bya bayiga soireme abange sana balimukulika shukrani sana aigase amaigelio abibilia ndo chegali jideka ange ikomina ya mwega chira kichinsa isato enyole isato ngatura somo tumwa mangana maya lakini asobo no akatujo sanga pastanga nituira na semule anda kasogo kore sama linki tuigira asamagila rero nabo yotrajo koro gusaba gukora lesson bono mami lesson iga nkike ya to somi bon guchaka nde kurwa somolisia Elder Joseph Otuari. Yes, mbuya mono nsarigo lesson actually ya nyare ko bagi gotunyolie igoro ya chinguru chia rituals for our circumcision. Circumcision ya ngoro ko renew the covenant that ya itama na Nyasaye. Na ndi atoretire ya tuinyoire about the Passover. The Passover ige kunyara kabage gutuinyori ngaki Nyasaye atoboririe kurwari slavery
na mpaka buna atoboririe ari asomosaraba nekera akogenda agototebinga do this in remembrance of me munyara kaba mokonginyora. So each time we participate in the Passover igoto kunyara kaba to kuinyora nga Kristo anyari ko baga gotobori aria asomosaraba nga kobori konde nkoyo koraiche goetania kuri Kristo anyari kaba koraki gagotoreta buamate bonde mboyo tutatware bose turatware ntutwe kabanyana hamo na Nyasaye onye ntugo focus at the cross na ntunyore nga Kristo anyari kaba gagotoboria. And we have looked at the altars na kia nyalta ko baga korosi wali the sanctuary na kitoroje the law e ko ba carved in the stone which we have taken time ko irani riambaka buna boria na kia signpost e gotora that you look at the signpost e go chirikere to chia magena o bugati go jakisi then you are headed to the wrong direction lakini ero ya koire ogo chikanga bugatiga iga. So let us keep the word. Tunyara ko batogo tiga mangai ko amangi ye chinga kiechiga lakini tumurigere Kristo. Let us avoid our busy schedules lakini tunyara ko batogo musasima Nyasaye. We set aside time to commune with our God. Set times with families cheto. We build an altar with God. By so doing, now we'll feel God's presence. Into nyara ko bato ko buamate bwanya Nyasaye. No nya challenges chire. Yes, egare chiroro just like Joshua. Let us not avoid many things lakini tunyara ko bato ko mosasima Nyasaye, because once we do that, once we put God first, ebinde beyond na nyara ko ba korake. May God bless you. Asante sana Mulisia Otuol. Pastor Geoffrey. Nabona nchita takateba nga kenene tuaigeire korwa twaigeira manene gocha ngakio kogwatana ko koreka paso banga kio koreka ngaki alte cover niod beyonce twarigereirie egento nataka gukurira ne kiange kio mwarika tabanga kogania okoba kwa Nyasaye. Amen. Yani in whatever you are doing, yani bi kabana yo muntu ganetio okoba kwa Nyasaye to beyonce ko karama nyanga in the presence ya Nyasaye beyonce na libiko nyara ko burunge ikiagera egero kwari kurigira seketabu kya berani alia 19 ya tabanga kya baminto ntono boremu wogo soa ya tabanga asayo baminto ntole no boremu wogo soa sachenu wetera sa manyinga Yesu. Amen. Yani ekero kwa beire no kugania woko bao ekero kwari kuriria yisitiri baberani sana ya maria oso menero yale batebanga 19 kama paka 20 adanga ogosemerito na koroko konga bunekero chikyo moyo matekerochi negento kiri gwaka wasibe ngombe bande bakirokeke kongo komeki shuanga gente ke ngombe te korusia so ingana into osemere goito kobe bunege kongo keria senkoro yori ntobe no gosemere nganto soense meri ende yetoto asiye sa soete ekiagana kerago chonya gato igonga kanene tikato muitabe Kristo tomwanche Nyasaye tomwalibaga toganio kobo kwaye asamagi maito asekera lingana na kerekemo na segichanzi tobugati na toeguri baga ntokora na tonyara mwancho mwaligereria neringa tomanya sali baga na rogo torwanera aseli baga rito tonse toikero wetu wakana. Amen. Pastor Samba. Mwancho motegere no mwancho mwaligereria gatembe nabonaga ni tebengeresini ya lero ya chiribuya nga egente kenene twanyori kurwa bunkeringa oboigweri boigoro mono imeyesegi igonga kora sesegi mechanderio gwetera abugo no nyeroche mechanderio menyerete imasure asobwima bwabo nebwenere tase mechanderio wigwere nekebungo naga ninko ekyo moiso kiambe kera mangana yonsi twegere buya nabaibera sana ibere kemo kiemeronge bere na bitano yego tanga sayo nari no kubwa woko batoria kigima abo bago chase Nyasaye wetera asari ekiagera nigo are moyo botambe asoko basabera. Amen. Igonga nari n'ekinguru cyoko koraki kubatoria bari bagocha ase Nyasaye wetera asari korete asari oyo Yesu Kristo ole n'ekinguru cyo gototori igonga kera turaitabe komonyora Kristo bono twatoriwe kiagerera botambe ni garora sugutosabira igonga mwanje Kristo elinde gwetera ase Kristo akubwatana na tatu yuri Nyasaye bia kigema mwanchi mulilia magana na maya sana munakuigule bakole samali lesson yengengia oboigweli boigoro mono gusasimira sesegi aino muigweli agwasime chando gwetera sugusasimira
obugima bwago nabwo gusasima eseginero ngochoro ri kuigwera ulisia kolengi ngana tugukorera gaiga kolende ekera tugukura nimanyetenga ngai nkoenda mule rero ngayura belda Oturi. Rero gotore at the district center Kari Peace no to bwato mochango we kanisa ya Kari and then maybe shortly after nyaguta Epenesa barikia Nyabinge na barabunto ba Amagoro bune konyalika Adosia sa once and unfortunately I've been reading a message here it's like sad to break the sad news that I've lost my cousin or in Katal igolende pole kwa familia pole sana kunganya kundi ocheria pole sana familia ino yonsi na somo nchuyu inoralire pole sana Pastor Kajura bere bia mono nanchira bonta gate banga bia mona singin choya maigele aya lero nabo nanje mwata sa nyinge ntakire koba pakana bono tinda manya mananga soko jawa seko gere haito kura gotiga bonura nya kolengera ria sibuchi bonta gate koba Kenya binge se nyagutebeleza babwate wa celebration yabo nabo igo lindo choma pastor ne we districts ogona kondigia eyo umtobwate umugako gorunga Michael Ogot oyo sira oberire mocheri asemeti nyene asinge chishunkenke lero abange nomba garito korgo sasimao elinde na koroberia igoro yoko ni ukwae ekiagara bono njabe tenga komani tole so ni matena ki pastor kondio ne na ata getembo ono pastor Menche David so munango jisika we bono go kaisiko ahengo na chore we kansio me Kenya binge bakansio me ande minyo kego cha mate yo is in the crossroads asante jasago sese Pastor Walter Samba mbiya mono na njira monda takotebanga na inche na bungi wete ndero mbasa nyinge kai igomunango soka kurwa na ngo na chore igongora minyoke kanisa yani yanka ai kwana chiro ya moyo nduororo minyoke guchimata abo Nyakungure district abo somo gako Michael Ogoti uyore yango yani Vale sana. Kwa ruoro maoja ukorera Kenya bingi. Mbia mono sana. Basi no mwanjumuli naye no maetingo endurance kanisa kulende nyolenga umurorere osini wa esabato etogendera tega igasi kemyo ensamo yende nyuma tuwa chiru mutumukasa magana ya se radio kwira ntulege igasi ensame kubwatia toenda kusasi mamo na kuseseni wa esabato naye tubese kusuka tu chiale keronga neti tokoro gusaba asugukura Elda Oturi.